Ia au mai ma whau i lalo o whanua malau e le o tangata. A mea lo iai fo i mo vai o tangata. E asu vai ai ma whainu ai ma ola i nei tangata. Ia ole mafuangala na laiona ona solo te ma whaile lato whina unga lua fesfuru ma leono. Ia a toa nene lua vai asa ua man malo lato whina unga. Ua mai tali mai le whaamasino sili lava o le nei malo tele o Amerika o le Supreme Court. E le aise ai ia o company e iai le ia whaamaoni Amerika. I o lato treaties ia e peo na mali ai masaingi ai tamao le atunu nei o Amerika le malo. Ia ma lato sa whai ma taisili o inga ese ia e tau o mo tribes o mo whainga tribes nei ya ole wa ye level termine ya o se tama victory patole me one level na final le ta final mai ya na vai tau lua se lau tau sanga montup o funa tangata yo ole e be ole sina I tu e manino I tangata wa pivo tanto Samoa anta ma malama I le tala whaaso pito. Ia, ona whaingo fie lea, ona fisota I ma tangata uma, a mea tangata wai lua lanu pia whata oto upo ra tunu. O le pai ma le pai. You're either white or you're not white. Pea kosi le lainga. Ia, o le mea ta o le non-white. Ia, e whaisina toa tele. Tele tangata e pe ona, I ele tanto I tu malo, ma le ainei LA, ma le malona tu malo. A pe o isi ta ua ma ta upo ia tisau no ie. E au inai, e le va pe o ta ua la whai a onga le talwhasol pitole o le tunu nei. Ai o le ava no e me whai o le whaaso ai. Awa e lena o tangata e no nofo I Amerika. Lena tangata Samoa e nofo I Amerika le fisota I mai le polokalami. Le o tangata o lai Kanata, Europa, New Zealand, Australia, ma Samoa fo. Ia pe o resina tūlanga e whamtala I nei dina. Tato te ilo ai e pe o lo alu ai le lalangi atoa le sailinga o le mele o le ami tonu ma le tūlanga tutusa o tangata na whaia le tua ilo na mātanga o fi. Ia wai e whera ta oto ai le upu le tato watinu o le white privilege. Well, tali tusa le white privilege ma le mele na tatal no ai na pa ia le titi le manifest destiny. Ia ma le manatu le tupo le whainga whanau na so le whakoloni. O le wa manatu le au papa e la tau mai Europa. E pule la tau lalangi atoa. E peo na ina a mata mai ai ia o le ito inga manatu la le o le white privilege. O le white privilege a ia literally o tangata pae. Ia wa manatu ala tau e sa o la tau. E sa o la tau manatu, e sa o la tau anganu, sa o la tau mawhauwhaunga. A se umai stangata. O le manatu fo le white privilege e whaingo fiere o langa mo tangata pa I lo tangata ia lanu o e su e nia wano I ngā luenga ia e mua ia tangata pa whiwhiria mai ngā luenga ia ai munmuliane ia nai tangata ina ma nai tangata uli ia I sa ilinga o le tamau a inga ia o fo ile to inga mela le pe o nei vai tau I leo ioi I selva ai ngol leo I tangata lanu ia ma tangata pa pe ava ai tangata pa ia wo fa pe ia I ola okay ia tangata ava ai matau nai tangata uli ma nai tangata ina ia va le fa le kong ia le mea le ile e pe e mua fa masino yo au noa masailua I se me o tula I mai ma se fa le tonu ia e pe o le winga lava na o lea I to inga manatu o le white privilege e tu puna mai ai le to inga manatu lea mai le taimi o le fa kolone I lo wa ia mamlama no winga a tu le ngana Samoa le white privilege ole ia tatau o tangata pa. Na ola tau e eile ia tatau au isi tangata fasi a ia tatau. A tuli la le mawhau whaunga lea. E tuli fo tala fa solpito le lotu keushan.
Ioi. I le amatanga, se ia o na whaeaina, se ia o na pūlea le au kerisiano, i whainga māloa le laulangi, a toa mana taua, se ia o mai lava i le tūla i mai o le filosofia, ma le tua se ese o le lotu, ia mawa onga, le vaitau le tau tātou o le middle age, le dark age, se ia o mai le tūla o le educational system, mai tonu o le lotu, a toa ma māloa, e pe ia tūri ai tua, ia o tangata vo ia no mai nei no, wha tāua i o la tua ia, fa tangata soifua le sovereignty o le individual ya sa yo ai male manatu la to sa mai sa ile manuia inei ye tele no ngalo sa ye na istangata wale bana inei o la to la ele mala to la funua me la ole fa fita o le tupu mai nei America eta ua to inga manatu fo ye nei America le land of the free. Land of the free ole atunu e sauloto ele saulotonga ele nei atunu pat ele true le mena mo tangata uma a tele ni tupe le ole anu la to ya treaty sia mena tu la mai nei waitau ai ra tanga i lalo i saute i lalo i Oklahoma e le tūlanga ma tau tia fo i o lea sa tete ma le manai tangata in tia na iai. E iwa moe tawana wha manino pēr tal wha sol pito lau kerisiano mai Europa. Taimi tu SSA le science ia ma le faith. Le o mai a tātou iasau nei. A tatou wha ai le ati na e o le tunu nei. E le whaingo